non lom ke viral plu emily bidyasing leng lapen ke nili pen akheng no video viral dut aputhak sini nang litum hanai chohang pon ahok lo laso video bang ke nilitum viral ke ahok alam si viral lo lapen ke nili jung nining ke hang pen laso chipa viral ji puge kali nili phan lasong bong naketo atum ke do jok ajoy ni lo lapen ke emily sarta nili phan contact nang call pen chitong nang pa joy ni nita mani hala suhut bang han ka chathan pitor ti so han ka chathan ajoy ni sinon ni laso akisung gi phunang lo ni jong si pitor ti so han laso kisung alahai emily pen message te text dong chi call long pu chathan thi poson te ni laso kisung along ke phukhi de ji polo alam ma ke ni phan pitor ti so tanang use lo ni phan physical pustanang dulo ni emily sar pen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dulo labang ta ahok lo plus ako guhati na ke pon pusita emily long ke dami po huta pitor ti so sinay pon lo plus room hada ke enta pitor ti so si ke en lo ako ni phan physical tang claim back lo lapen ke ni kedam ta ahok alam si kedam lo sar na ke hanga join ni pensi ako la so video enoi puna ke toy ta pitor ti so sina ke toy la pen ke pitor ti so pen nang tum physical ke document tu hot lo ni bang ke chipugit update bang thek thi sita hedi la so pen aprang si ni tum physical do nang tum relationship tong ke doma matel relationship mane jirpi je po true pen si tu mi do relationship po ane kanila la pen ke ni la so lam ka chithana join ni pen si alang ni phan nang hung bon na son si chimatha lo mane hodai ta continue ta call ta dolo nasido lo pe khobor lo message ahita na pi la pen to ni pini dorde pho phe pista hedi cho hangsta joy pi la pen ke non la so video ke en ita ni mithang mobile kali pitor ti so mobile si ni phana ke pi ajoy ni sini la so mobile pon ni hala so oppo mobile non ya mobile ta do ni phone binong ke sita hala so video ke en back ke pitor na ke pia phone pen sini ke en i la pen ke pitor ni phanang toy te poson te ni dam di de chipolo ni phan la hai latum se khenu akam na ke japon ason lo latum si ni phan man ijot na ke jor lo latum si ni phan emily long ke jor jor ta eng la pen ke non do thulam la so video ke endam huta ni ahok lo ni ke do din ta chini ne guhati puke ni ke non mane dam puta ni imboji la ano latum si dang ke toy punang komat mar phang si ke pudang no naman ke la bagay pudam nan ko po Agustin Sarsi pitor han toy tahay pitor la sini phan ke toy non la so Agustin ke komat lo Agustin Kramsa ni la an ke alang peta pura face to face ka chit heklong puke kompit lang sita ni amuni han ta la an ka chini o puke kalilang sita ani sige mani bang chithan o thang o join ni sini ka chini la pen ke pitor la so video a join ni pen poisa start 30 lakhs pusta 1 lo pusi arjulo kumara tum lo so paisa ban ke pitor ti so pen Agustin Kramsa kumara long pen lo ke ban ke oh emily bidyasing leng sar pen pusi arjulo sita nili phan ke 2 lakh benang pi lagi ahokalam sinon chikliar da ako kes sini phana ke thon ni hemsi a pitor tiso nang bisa se dela so pitor tiso poisa ke thon ke nineng tum ta do sita ni hem tum han la hai lam chathan hai he ni ta ni phan ta mo pini nang bidet na ni prang alam ta chima thana ni family han ta chima thana joy ni ma jo han ta la so lam chathan the pini piposi la so news long ke bang nang kok ke ni phan la an ke viral munit tum ni phan mimi heng no na ki pu la pen ke ni phan video ko an sta na pa viral lo plus ni photo sita ko an ni post lo la si ni lihin pen ke sodak pen pimren lo pitor ti so pen Agustin Kramsa han non mat alam chipa clear dak de pulote la tum non mat phuta phunang po la pen ke ni kes pusta non pini pinang bong chi pipo la pen ke emily sarlong ke toy vekta pitor ti so siang toy vek lo afunta pitor ti so siang kilo don lo ke dam ni chini ne sita sar pen sini contact pen si sar si auto driver hanta chimki pen sini ke dam adim ke kola khetro athengno kola khetro pune kola kendro pulo ne la so thengno alang a hem long si chini nikilaan
niki chini ni quarter lok sini ki matha dam la dakta mate phara hem tong ni pilon ni sini ki matha dam ni yat ta chini ni la pen hap pen bang det pen hadi video a mobile pitor lang chipilo pitor long sido pilo la te pen tani han physical lang claim phit lang physical lang claim det si ni tum ke dam ke rang ta pitor ne pon lo nang ke van lo hotel ta pitor ti so si ke en lo nang ke abi bang bom hu ke abi sita hala so a video enam det pen a hut ajo amat ni han physical do room ke en le kaprek pusita ni han physical lang claim det a physical alang ami thang room ka chada Agustin Kramsa da kachirap tu buat hebang ke pitor tiso ni panang than lora join ni sini la da Agustin Kramsa kachirap dundo puning je dak lo alam ke laso 30 lakhs ke wan alam pen ni pan 2 lakhs nang palik ke hedi laso hut kaning je pilo Agustin Kramsa ni pan hili nang jong clock pen si ni pan laso video nang chibor i sita laso video ka avilo ni nang mehang pabang plat sticker biko a video sini send cho Agustin Kramsa pan ke pu la son sini panang pupe oh kalang ma puni ke adat ta ni pupe object so adat pudam de sita non ke ni pudam na ko proje ni phala an na pa viral lo ni phana ke pa viral son thot la an so se alang tum posto na gi la an so se inside na gi pusi ni Agustin kam sa pen pitor ti so phan ma ke condemn mane pimrem no pinike jong si la solam no na mat pang sam se pinyang bong pinang bong pang sam se plote Agustin kam sa pen pitor tisolang ke nilong duulan nila anso se si pa viral ji la pen ke ni phan ko pingmanay pasung ateng la tum no namat la tum AI pen to ka bunay thulune matela an ma chini ne sita ni phan ke mathari Mirdalin nang video ke pitor tisopen Agustin kam sa kachikrong ke leader sita la tum arlo pen nili phan sita nang chu jordet lo lapen ke pinang anaru so tum hasta la son ni phana son thot ki pho son si hala tum hanta chujor pukon ni ki pudan ji puke la si Agustin kan sata ki mi obang kali puta chini lo pitor tiso puta ni ke ki mi obang kali pu chini dak lo alam ban ki pipo se chini dak lo pothe ke ni phan physical ang do expensi ni phan emile bidyasing leng lo na ke toy lapen ke video pusta enoi pu anta la tum senge to ya join si non ni ki en la so video la pen ke non ni ki sunga porhut pitor tiso la pen Agustin kam sa tum na karjap dunan ye dim si non la tum si ulta alam pathip thurong news kipi la pen ke poster ke pa bon la son si na klem thurong ni phan ke ni inu dukwo sar ke plangjin ta hai sita ni inut man ijot duk bok sita ni ta ni man ijot do ni ta inut aru sopi ni family do ni background do ni hem duk bok ta hai ni family tum plan o ta hai la tum han man ijot ni si jor era teng sita la so man ijot ki jor din ke Agustin kam sa pen pitor ti so si ni phan man nang ki jor ni family phan la pen ke ni phan sta nang chu jor lo man ta nang jor pilo la tum si so la pen Agustin kam sa nang tum akimi chikrong ra dinot nang tum athak akimichi krong lata nang ninga lo ke hingno tatulo la pen ke non so arlo tum han ni phana son thot man na ki jor la pen ni phana son nang thot ta ka chu jor kapre khan ki chu jor ji pu bang ta ka chu jor tang ku sita la hai bang ton no jong si in ton te protest so tak pa nang li tum phan non amat FIR pipensi nang li tum phan arrest sita nang pipo bo la pen arrest back nang ji ako rata tum sita Agustin kam sa pen pitor ti so phanga ke mit ke hok ri no nili mi thang ke phuan da choklo kaprik tum phona ni lo pusi nili hin pen ba ke je thang pon lo arlu so phan akai pa thera la pen ke man pen ke jor pusi tami la hai na tu sta ton et no Agustin kam sa pen pitor ti so non mat joksi nil ke viral dat a video nang tum chidilet le la pen ke rat tum hasta pa chidilet le la pen nang tum Lamklar chipi pe plote nili hin pen ke so tak pen sita kes pusta chidan nang kokpo joksi non amat la hai video a photos non ma pa chidilet le plot tangte rat along sita nili nang tum a videos pusita nang tum a character pusta nili wanang koklipo wanang kokpo alama ke nili phan ke nang tum sang toy be nang tum sinili men pen poisa chobe la pen ke so aru tum phan man ke jor ni phan ke jor la son taxi kapre khanda jor no la pen ke non amat
matu alat non chini bangan link usta lahai video pen na join ni ni phana pasung det tahai la pen ke non ni agostin kam sa pen pitor han la so estimate chipi det apot la so alam boy kachipi join ni li phana pasung ni han sta bor itahai la pen ke ni han ni prans ta na armut det tahai ni family phan sta pasung det tahai la si jong si ni family kisung ni pran le dam jui pusita ni phana pasung prote agostin kam sa pen pitor tiso se adai chi en vek nangji lake pitor tiso la pen agostin kam sa no namat lahai a video pachidilet le pulote lake ni rat ahong jai long staba na kokpo la pen ke pitor tiso pen agostin kam sa ke lamklar chipi vek nang po chipi pe pulote nang litum aphan kupi pilone alam pusta ni long do ko ano ni natum me hengno kam pusta natum do la pen ni phan sta nang klem vek alam potke natum han napaklang vek ji ake hai MLA bidyasing leng aphan sta ni lihin pen tuning rilo non iprang ki misenji phan non ke dam tang lo pusi ni lihin pen ke hoklo non iprang ke bang ji mate non student punon misen party hoy tum sita nang ilong bang do utahai la pen ke la tum phan sita la son mek lang no pen lang lira nang inut MLA man peng chipi pen do vet thak vet chingki vet le do inot ni nang itu phana chehang ike ni phan ma tu tawe nang ke ther nang ke hap utawe ni phan poisa pe nang ke nam pustawe tangka mahana ke pensi ni phanang nam desila son panji putawe ajat tawe nili ningalo ni phan non kuson ma kisung la so kisung pen ni kuson si jok nang ni ma la pen ke ni phana pasung be phan kuson pe sila to han pasung ni ma la si ni hin pen ke la hai a problem ki do o join ni si ni nang li tu phanang chhang nang kok lo nang chethan nang kok lo rat ang lo sita